אין חיטים און נישט אין שעורים. לאמיר דערהערן וואס די גמרא זאגט דא. די גמרא קלערט אריין אזוי, דער בעל הבית קען טענה'ן אזוי, איך האב געמיינט אז דו גייסט איינפלאנצן אין מיין פעלד ווייץ. איך בין געזיצן ראש השנה אין בית מדרש און מתפלל געווען צום אייבערשטן, הושענא פירות משודפין, הושענא חיטה מחגב, אלע זיבן לשונות וואס די פייטן רעכנט אויס דארט, אלע אלע סארטן היישעריק, כתבנו בספר פרנסה טובה, אז דער אייבערשטער זאל שיקן א ברכה אין מיין ווייץ, ותגזר אומר ויקם לך, א איד איז מתפלל העלפט דער אייבערשטער, מה שתבקש מן היוצר יעשה. ביסטו ארוס געגאנגען, דו האסט פארמישט די יוצרות, דו האסט איינגעפלאנצט שעורים, וואס איך האב אויף דעם נישט מתפלל געווען, ממילא איז געקומען א פארפלייצונג. בלייבט די גמרא, מסתברא אז דער בעל הבית קען אזוי טענה'ן, אי זרעך חיטי, העסטו ווען געפלאנצן חיטים, הוה מקיים בי ותגזר אומר ויקם לך, און אזוי גע'פסק'נט די שולחן ערוך אין חושן משפט, סימן שכ"ב. רבותי! משפטי השם אמת צדקו יחדיו. ס'איז נישט קיין בחינה, ס'איז נישט קיין טייטש, נישט קיין רמז. צוויי אידן קומען אין דין תורה אריין. דער ארוס טענה'ט, ס'איז געשען א האריקעין, א צונאמי, אלע פעלדער אין די גאנצע טאל זענען חרוב געווארן, מיילן ארום איז נישט געבליבן קיין איין גאנץ פעלד. זאגט דער בעל הבית, ווען דו וואלסט געפלאנצט חיטים, וואס אויף דעם האב איך מתפלל געווען ראש השנה, וואלט מיין קליין פעלדל צווישן אלע פעלדער אין די גאנצע טאל, דאס וואלט געבליבן שטיין. ווי וואלטן אונז מיט אונזער שכל געקוקט אויף דעם? המוציא מחבירו עליו הראיה. מיט דיינע תפילות וואלסטו געקענט משנה זיין די טבע? לאמיר זען וואס די תורה זאגט. די תורה זאגט, יא! ווען א איד איז מתפלל, ותגזר אומר ויקם לך, היפלא מהשם דבר. דאס גאנצע עקזיסטענץ פונעם אידישן פאלק איז א חידוש. אין לה ולד, אפילו בית ולד אין לה. ריכטיג, אלע אלע פעלדער קענען פארפלייצט ווערן, און זיין פעלד נישט. רבותי, פון וועמען רעדט מען דא? מען רעדט פון רבי חנינא בן דוסא וואס אלע זיינע תפילות ווערן אנגענומען, מען רעדט פון די הייליגע ראדאשיצער וואס אלע זיינע ווערטער איז אחור לא ישוב ריקם, מען רעדט פון א פשוטע פעלד ארבעטער, יא, ותגזר אומר ויקם לך, גאנץ כלל ישראל איז אזוי באשאפן געווארן, חוץ לדרך הטבע, ס'איז נישט שייך קיין דרך הטבע. אין שולחן ערוך אין הלכות כתובות אין אבן העזר סימן קט"ו, ביי די דינים פון נשים וואס זענען עוברות על הדת, און די דין איז אז תצא בלא כתובה, מען קען זיי גט'ן אן באצאלן די כתובה, דא געוויסע עבירות וואס א פרוי איז עובר אויף דעם איז תצא בלא כתובה. און די דין אז א פרוי וואס איז א נודרת ואינה מקיימת, זי איז נישט מקיים אירע נדרים, זי האלט נישט אירע נדרים, איז תצא בלא כתובה. פארוואס חזל זאגן בעוון נדרים בנים קטנים מתים, ממילא אזא פרוי איז תצא בלא כתובה. איז דא א דיון און א שמועס אין די פוסקים אז א פרוי וואס איז אן עקרה, זי איז נישט קיין בת בנים, און זי איז א נודרת ואינה מקיימת, זאל די מאן קענען טענה'ן תצא בלא כתובה. הלמאי? די מאן קומט אין דין תורה אריין, ער זאגט ער וויל איר גט'ן אן א כתובה, פארוואס? ווייל זי איז א נודרת ואינה מקיימת. וואס וועט זיין? בנים קטנים מתים! שרייט זי געוואלד, וועלכע בנים קטנים? זי איז דאך אן עקרה! זאגט ער, וואס הייסט? היפלא מהשם דבר? עט געשען א נס, עסט האבן קינדער, עסט האבן קינדער עלן זיי שטארבן, בעוונה וויל איך זיי גט'ן. אזא טענה דא? הערסט א מין טענה? פון ווי נעמט זיך אזא ווייטשרעקיגע טענה? פון ווי? ווייל סיי די מאן און סיי די פרוי אלס אייניקלעך פון אברהם און שרה איז זייער גאנצע עקזיסטענץ נאר פון דעם היפלא מהשם דבר. נו, ווען איז די פאסיגסטע זמן ארויסצוקומען און מחזק זיין די צעבראכענע אידן אויפן שוועל פון ייאוש, אז נישט ראש השנה, די טאג פון פקידת עקרות, די זמן פון והשם פקד את שרה? רבותי, פון ווי נעמען די עיתים עסקנים די כח מחזק צו זיין און באגלייטן און העלפן די דאזיגע עקרים ועקרות וואס זענען אויפן שוועל פון ייאוש, אז נישט פון ראש השנה וואס ווייזט ארויס די ווערטער פון רב צדוק אז די עקזיסטענץ פון גאנץ כלל ישראל איז געבויט אויף חוץ לדרך הטבע. און יעדער איד ווען ער נעמט די מחזור אין די הענט אריין ראש השנה און ער דארף ישועות שלא כדרך הטבע און די מויל איז אים פארשטאפט, זאל ער אריינטראכטן און צוהערן ביים ליינען והשם פקד את שרה, אין לה ולד אפילו בית ולד אין לה, אונזער גאנצע עקזיסטענץ איז חוץ לדרך הטבע, מען קען אויף אלעס מתפלל זיין. רבותי, עי טיים איז מחזק און העלפט ארויס טאג טעגליך אידן וואס זענען אויפן שוועל פון ייאוש. יא יא, אויפן שוועל פון ייאוש ממש. עס דרייען זיך ארום צווישן אונז צענדליגער פארפעלקער וואס וואקלען זיך טאג טעגליך מיט ייאוש געפילן, און זייער איינציגסטע חיזוק זענען די עי טיים עסקנים וואס באגלייטן זיי אויף טריט און שריט. צווישן די אידן איז דא אסאך וואס ווען נישט די חיזוק און באגלייטן וואלטן זיי נישט זוכה געווען צו א ישועה. כ'וויל דיר נאר פארציילן איין סיפור מיני רבות ארויסצואווייזן טאקע דאס וואס אידן ממש אויפן שוועל פון ייאוש קענען געהאלפן ווערן. פאר אנדערטהאלבן יאר צוריק איז אריינגעקומען צו מיר א איד מיט א שווערע מצב, און נעבעך דורכגעגאנגען יענע מעשה אויף זייער א מסוכנ'דיגע ארט. די מצב האט זייער נישט גוט אויסגעזען. דאקטויריש, שכל'דיג, האט נישט געהאט צופיל פשט צו טון גרויסע השתדלות. נאר וואס דען, א איד האט אמונה און בטחון. נאכן דורכשמועסן מיטן טאהשער דיין איבער די הלכה מיטן צוגאנג צום ענין, האט מען אים מייעץ געווען וואס צו טון. עס איז דורך עטליכע חדשים, אלע הכנות, ס'קומט די טאג וואס מ'דארף דורכגיין די פראסידזשער, און עטליכע וואכן שפעטער איז די יום הגדול והנורא וואס מ'ווערט געוואויר צו ס'איז געהאלפן אדער נישט. געווענליך ווען מ'מאכט אזא סארט פראסידזשער אז ס'געלונגט נישט איינמאל, האט מען נאך בכח צו פרובירן נאכאמאל. דא געווען אזא סארט מצב וואס אויב געלונגט עס נישט דעם איינעם מאל איז מער נישטא וואס צו טון. דארף נישט מסביר זיין דאס אנגסט און אנגעצויגנקייט וואס גייט דורך פאר אזאלעכע אידן וואס ווארטן אויף דעם אויסקום. וואס וועט זיין זייער גורל? וועלן זיי זוכה זיין צו זרע של קיימא אדער נעבעך אויסלעבן די יארן קינדערלאז? הולך ערירי. בערך ביי די זמן וואס דארף אנקומען די ידיעה באקום איך א טעלעפאן רוף פון זיי. נו, איך בין געווען זיכער ביי מיך אז ס'איז דורכגעפאלן. די טשענסעס אז ס'זאל דורכגיין איז געווען נענטער צו זירא פראצענט ווי צו איין פראצענט. אפנעמען אזא טעלעפאן רוף איז די גיהנום אליינס. די געוויין און די צעבראכנקייט וואס הערשט דעמאלטס, די מויל ווערט צוגעקלעבט פון זוכן חיזוק ווערטער. עי טיים האט ספעציעלע טעראפיסטן וואס זענען געאייגענט אויף אזאלעכע מצבים. כ'וועל ענק זאגן די אמת, בין נישט געווען ביי דערביי אויפצוהייבן אזא טעלעפאן. כ'האב געקלערט כ'וועל עס איבערלאזן אויף שפעטער. נו, כ'בארעכן מיך. דאך, אויפן אנדערע זייט שטייען צוויי ערשיטערטע מענטשן און לעכצן נאך א גוט ווארט. שוין. כ'הייב אויפן טעלעפאן און איך הער א געשריי פון אנדערע זייט, ס'דא גוטע נייעס! כ'געדענק נאך ווי יעצט ווי איך בין געשטאנען, א שוידער איז דורכגעלאפן די ביינער, ס'האט זיך מיר ארויסגעגליטשט דעם טעלעפאן פון די הענט. ברוך השם מ'הערט כסדר וועכענטליך גוטע נייעס. אבער אויף אזאנס האב איך מיר נישט געראכטן. מורי ורבותי, ווען נישט עי טיים וואלט דאס פאלק נישט פארפאלק נישט געהאט דאס דרייסטקייט און די וויסנשאפט אנצוקומען צו די זכיה צו האלטן אין די הענט און ערציען זייער אייגן מיידעלע. דאס איז אן עקסטרעמער פאל וואס מאכט זיך עטליכע מאל א יאר. אבער טאג טעגליך הערט מען ברוך השם ישועות פון אינגעלייט, ווייל עי טיים באגלייט זיי און לאזט נישט זאלן אריינפאלן אין יאוש. כ'האב געוואלט נעמען די מאמענט צו לויבן און דאנקען השם יתברך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, וואס כ'האב זוכה געווען צו האבן א קליינעם חלק צוצוהעלפן די צובראכענע אידן און מקיים זיין מיין חלק אין ערבות וואס די וואכעדיגע פרשה דורך מקיים דורך זיי העלפן מקיים זיין די ערשטע מצוה אין די תורה און אויך אפגעבן א שבח והודיה פאר השם יתברך וואס כ'האב זוכה געווען נתקרב צו ווערן צו הרבנים הגאונים הצדיקים די ראשי המכון און שערי הלכה ורפואה שעל ידי המוסד עי טיים בראש וראשון. מורי ורבי, הגאון הצדיק המפורסם די טאהשער דיין שליט"א, ער דארף נישט מיין הסכמה, אבער לויט אלעמען איז ער די יחיד מומחה בכל קצוי תבל אין די עניינים פון הלכה ורפואה, סיי אין די הלכה שבו און סיי אין רפואה, אין די גאנצע וועלט ביי רבנים ביי גדולי ישראל אז מען זאגט אז ר' בנימין האט אזוי גע'פסק'נט אין אחר דברי ר' בנימין כלום. דער וואס האט זוכה געווען צו זיין ביי די שיעורים, וואס האט מיט מייסטערהאפטיג פארגעלערנט די שווערסטע און קאמפליצירסטע מעדיצינישע הלכה'שע עניינים, מיט א זעלטענע עמקות צעטיילט אלע אלע דעות אין די פוסקים, און אזוי אויך אין די מעדיצינישע חלק, ווי מוחו הגדול איז יורד לעומקם של דברים. צו דערצו זיין מתינות און ישוב און ישרות הדעת בהלכה, ווי באקאנט האנדלט זיך דא פון חמירות שבחמירות, און די אנדערע זייט איז די דיעבד זייער גרויס, אין לך שעת הדחק גדולה ווי א צובראכענע קינדערלאזע איד. די טבע הדברים איז אז פון א מותר בדיעבד ווערט שנעל א מותר לכתחילה, אבער ביים דיין שליט"א מיט זיין זעלטענע מיזוג פון יורד זיין לסוף הדברים אין הלכה אין די מעדיצינישע חלק, און זיין שטארקייט פון א פארצייטישע מורה הוראה נישט אוועקצוגיין פון די געפיל פון די מסורת ההוראה המקובלת, ווערט יעדע שאלה צענומען הדק היטב היטב הדק. אז יעדע פסק דין איז א תורה שלימה, אשרי מי שזוכה דאס מיטצוהאלטן. און זיין יראת הוראה און מתינות שפיגלט זיך אפ אין די עי טיים אפיס אויף די ארבעטער, אז מען זאל צוגיין צו יעדע שאלה מיט די גרעסטע מאס זהירות, און יעדע קלייניקייט זאל מען זיך דורכרעדן מיט א מורה הוראה. און הלוואי זאל זיך עפעס אפרייבן אויף די תלמידים. ומשנהו הדומה לו, באקאנט אין די גאנצע שטאט, דארף אויך גענצליך נישט מיין הסכמה. מורי ורבי הגאון דער וואלקאנער רב שליט"א, ס'איז ברייט באקאנט מיט די הונדערטער תלמידים בהוראה וואס ער האט אוועקגעשטעלט. צדיקים ווערן אנגערופן עיני העדה, דער וואלקאנער רב איז מפורסם אין די גאנצע וועלט מיט זיין עיין בוחן. בפרט אין עניני רפואה מיט זיין מומחיות, און זייענדיג מגדולי הפוסקים זענען טויזענטער אידן נהנה עצה ותושיה אין די קאמפליצירסטע שאלות, און דער רב שליט"א מיט זיין ענוות חן געבט זיך איבער בלב ובנפש פאר יעדן יחיד ויחיד, בפרט אלע רבנים פון די מכון זענען שולדיג אן הכרת הטוב פארן רב שליט"א וואס איז גרייט דורכצושמועסן די שווערסטע שאלות און ארויסגעבן דעם פסק לאמיתה של תורה. זיין געוואלדיגע מומחיות, זיין פראקטישע צוגאנג און היקף און ברירות אין הלכה, און זיין פנים שוחקות ואוזן קשבת יעדע שואל ושואל, פלאנצט אריין אין זיינע תלמידים הלוואי זאל מען זיך עפעס אפלערנען. איידער איך בין מסיים, אויפן בראשור אונטער מיין נאמען האב איך געזען איז געשטאנען יקר סהדותא. פארשטיי עפעס, כ'ווייס נישט פונקט וואס דאס מיינט, אבער עפעס דארף איך ארויסברענגען די פילצאליגע ארבעט וואס די עסקנים אין עי טיים טוען, א דערווייל קומט אבער צעטלעך אז די זמן איז שפעט און נישטא מער קיין צייט, עס איז נישט די זמן דורכצוגיין אלע פילצאליגע לייסטונגען וואס זיי טוען, צו דאס איז די העלפליין וואו עס קומען אריין צענדליגער שאלות דורכן טאג און די שווערסטע און קאמפליצירסטע זאכן, און מען צעטיילט יעדע שאלה ושאלה לויט לויט וואס ער דארף, לויט די מומחה'שאפט וואס יענער דארף טון. אבער איינעם פיל איך פאר א חוב אז איך מוז ארויסהייבן די פעולות נשגבות פון ידידי הרב ר' מרדכי מאיר קעניג, די מעדיקל דירעקטאר פון עי טיים, וואס חוץ פון די צענדליגע טעלעפאנישע רופן וואס ער ענטפערט יעדן טאג בכל מקצועות הרפואה, מיט א געוואלדיגע מומחישאפט און איבערגעגעבנקייט, טראגט ער אויף זיך די עול פון ראש המשגיחים פון עי טיים תחת הדרכת און בנשיאות פון די וואלקאנער רב שליט"א. וואס זייט ער שטייט בראש ההשגחה האט ער שוין מיט מסירות נפש אויפגעטון גדולות ונצירות צו הייבן די סטאנדארט פון די השגחה צו א העכערן שטאפל ועוד ידו נטויה. חוץ פון דעם פארט ער כסדר אראפ צו די גרעסטע דאקטוירים איבערשמועסן די נייעסטע מעדיצינישע אנטוויקלונגען כדי צו קענען העלפן דעם ציבור. עיני ראו ולא זר, מיטגעפארן מיט אים עטליכע מאל צו דאקטוירים, פארשטיין צו געבן פאר די דאקטוירים און די לעב דירעקטארס די געוואלדיגע צרכים וואס פעלט זיך אויס פאר חרדישע פאציענטן און זיי היימיש צו מאכן מיט די סענסיטיווע הלכה'שע פארלאנגען וואס אן ערליכע איד דארף מיטהאלטן, זענען די דאקטוירים ארויס פון התפעלות פון ר' מרדכי מאיר'ס ברייטע און טיפע קענטעניש אין די סוגיא, ועל כולם. זיין געוואלדיגע יראת שמים אז ער טוט נישט קיין דבר קטן ודבר גדול אן התייעצות מיט רבנים. איידער איך בין מסיים, פיל איך פאר וויכטיג ארויסצוברענגען פארן חשוב'ער ציבור, אז מען האט די זכי' און מען רעדט פאר אזא גרויסע ציבור, די וויכטיגקייט פון זיך דורכרעדן יעדע פרט ופרט מיט א מורה הוראה, אין זאכן וואס זענען נוגע צו מעדיצינישע דאקטוירישע זאכן, און זיך חלילה וחס נישט פארלאזן אויף די ווערטער פון דאקטוירים אליינס, נאר תיכף ומיד זיך פארבינדן מיט א מורה הוראה, און נישט איבערלאזן אויף די לעצטע רגע ווען עס איז שוין א שעת הדחק אדער בדיעבד. מיר לעבן היינט אין א וועלט וואס דאקטוירים האבן ליב צו שטופן און צו שפרינגען צו מפוקפק'דיגע דרכים. היינט איז א וועלט וואס מענטשן האבן ליב צו זען רעזולטאטן תיכף ומיד, ס'איז א אינסטענט וועלט. אבער אונז דארפן וויסן אז נאר די תורה פירט אונז. ווי יאגט מען זיך? הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללתם. זיי מתפלל, זיי דיך נישט מייאש. פיר דיך אויף די וועג וואס דיין מורה הוראה איז דיר מייעץ. אונז דארפן געדענקן אז אונז זוכן נישט קיין קינדער פאר אונטערהאלטונג, זיך משתעשע צו זיין, נאר אויפצושטעלן דורות מבורכים וואס מען וועט קענען זיי אקעגן גיין משיח'ן. כ'וויל ווינטשן דעם גאנצן ציבור וואס שטרענגט זיך אן היינט צו העלפן די צובראכענע אידן מיט בני חיי מזוני, בני, פשוט, חיי, מי שאין לו בנים חשוב כמת, און מזוני, ארויסצוהעלפן לייכטער צו מאכן די שווערע קאסטן, זאל דער אייבערשטער זיי העלפן מיט בני חיי מזוני רויחי, און מעין הפתיחה, ווען א איד שטייט ראש השנה ביים דאווענען און ער בעט מלוך על כל העולם כולו בכבודך, און ס'קומט אים אריין א מחשבה זרה, ווער בין איך מתפלל צו זיין אויף כבוד שמים, ווער בין איך צו ברענגען די גאולה? די תפילה האבן שוין תנאים ואמוראים מתפלל געווען, די בעל שם הקדוש, די הייליגע בארדיטשובער, די הייליגע דברי חיים, און מען האט נאכנישט זוכה געווען. זאל מען זיך דערמאנען וואס מען האט היינט גערעדט פון אברהם ושרה, אז כל בנין האומה היה לאחר יאוש, און ווי חזל זאגן אין תנחומא, שוב אשוב אליך כעת חיה, האומר לירושלים תשב ולערי יהודה תבנינה, אם תמהים אתם, עטס וואונדערט זיך, ס'איז נאך יאוש, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, געמאכט א נייע מציאות. נאך יאוש, כשם שעשיתי לאברהם ולשרה, כך אעשה לירושלים במהרה בימינו אמן.